Piškornici, opet smo vam mi Podravki naivci kak i navek. Grdo zišli i jako žovko lulo popušili. Malo nam more biti tek utiha i radost, kaj smo toga do tepenca struna ipak zrušili. Ono kaj je mislil, to je nažalost i napravil. Otišel s punom torbom, a za navek nam smrada ostavil. Molimo da nam skoro ne dojde do pitke vode, jer inače čovjek s Podravine moral do vode. Moram priznati da smo svi mi njemu puno v toj sramotnoj raboti pomogli. Posebno pak naši drage i pametni političari, i to koliko i kak god su mogli. U tem zlu ja vam vidim nekaj dobroga, čak vizionarskoga. Tu je tvornica lijekova, čiji plasman je siguran i vječit. Sa Piškornicom susjednom u stvari je u simbiozi, jer jedna će bolesti proizvodit, a druga pak liječit. Mislim da tu ima još takaj nekaj dobroga. Mi smo v toj našoj ravnici dobili novoga brega. Tam se bomo zimi s decom mogli sanjkati, dok se te mimo mirisi smrzno ispod dubokoga snega. Ali tomu našem novom bregu morali bi sakak i nekako pravo i lepo ime dati. Obično se tu navek davalo po zaslužnima. Zato mislim da bi Piškornicu sad trebalo Županovo brdo zvati.